Ou te fiafia lava Samoa e lo'u atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga, o lau maimoaga, aemaise foi o lau faafofogaaga, oe le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. A, i lenei taeao o liugalua Samoa e o le ta mafutaga, leai e ao lava ona tatou momoli lapalapa o Malo. Ioe, leaga e faigata le taitaitama a le Atua o Sapaota, ia, i lo outou soifua folau, aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii la outou auauna aemaise le ta polokalame, le Tamapaua ae le Polago. Ioe. I lenei la vaega o le aso, Samoa e ma lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa, ia, faafetai i le Atua ona o avanoa ua mafai ai foi ona tatou toe feiloai i peau ma galugalu o le ea, aemaise foi o fesootaiga faaneionapo, ia, aua lava le tautua i le gagana ma le upu Samoa e molimoli tai atu ai i outou maota ma outou laoa. I lau tapuaiga mamala, oe le atunuu, ia i tulaga lava e pei ona i ai ia le polokalame faifaipea a Papalii lenei i le Tamapaua ae le Polago e logologo puialiiina ai ia le paia ma le mamalu o le ta atunuu Samoa. Ioe. O le upu tautino o Papalii Samoa ma lau tapuaiga, o le muagagana a le tatou atunuu e fai foi o le faalele, a o e matau. Ioe. Ma o le mafuaaga foi lea Samoa e ou te taumafai ai pea ma le agaga faaaloalo ma lou faatauvaa Samoa e, ia, ou te logo le tala ia te oe i le gagana e talafeagai, e logo lelei i lau faafogafoga tapuai. Leaga ou te iloa ma ou mautinoa Samoa e, e ui lava ina ou faia le faiva o le faalele upu i lau tapuaiga, ae o lo e maitau upu ma e maitau nonofo, oe Samoa le atunuu pele. Ioe. E faapena foi la i le lagona faatauvaa o Papalii i la outou auauna. Pei lava ona ou tautalagia Samoa i le tele o tatou mafutaga ma tatou feiloaiga, ia, i le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso, a, ou te taumulimuli pea i lagona o finagalo faaalia o ta taitai, ia, aua lava upu fai o le ta faigamalo. Ma o le mafuaaga lea Samoa i lenei taeao ua ou manatu ai, a, ia, afifio maia, tala mai aao, maliu mai oe Samoa potopoto i maota nei, ia, se i toso foi le ta fala. Avatu se motugaafa ma se lagona faatauvaa o Papalii, ia, a o lo o mamao pea ia lau tapuaiga i maota ma laoa, i nai ou tuaa sinasina seia oo lava i se pito itiiti o le autinifu. Ioe. E le gata la i totonu o outou maota ma outou laoa o lo o po ai le fala ma ula le mulila, ia, ae ioe le ta polokalame Samoa o lo o faapena ona i ai pea nisi o le paia ma le mamalu o le atunuu e faafofoga mai i totonu o latou taavale. O so o se mea, o lalo o laau, ioe, i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau ma le soifuaga ua e soifua ma ou ola ai, a, e matautia le olo o Ken Kolosi i lenei vaitau Samoa. Ioe, ma ua ou maua o se agaga fiafia lea o la outou auauna, ia tau ia ina ou faapea atu ai, talofa, Talofa, talofa oe Samoa lou atunuu pele. O le autū o le O le lauga faatampoua ae le polago Samoa e ua e tagai ane i tulaga e pei ona ou faaupuina ai ia le matua o le lauga a Papalii e mafua mai, ia, ona o tulaga e pei ona i ai ia lauga i totonu o le Maota Fono o le ta atunuu, ia, i lenei foi taeao Samoa e, e pei ona alafai ai Taitai o le ta atunuu Samoa e, aua le Maota Fono i Tiafau, ia, ua amataina ai tulaga e pei ona faatalanoaina ai ia le Tala Faatatau o le Tupe Autu 2022 i le 2023. Ae fai mai le finagalo o se tasi o toe ulutaia le Maota, le Afioga i le alii faipule mai le itumalo o Siumu, fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota Samoae ma lau tapuaiga i le taeao nei i le autu o lana saasaaga ma lana faatamasoaliiga ma lana lauga i totonu o le Maota Fono o Samoa. A! Fai mai a mafatua le elefane Samoa e, e felelei ma sosola ese manu o le vao. Wow! O le tofa a le toe ulutaia. O le lagona ma le gagana ua faaaogaina e se tasi o sui sinia o se sui matua i totonu o le Maota Fono o le ta atunuu i Samoa e molimoli ai le auga o aute o sona finagalo ma sona lagona, a o faapena ona faatalanoaina ai ia le Tala Autu o le Tupe, ia ma nisi o mataupu anoa i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le a oo i ai le faamatalaga a Papalii mulimuli mai Samoa i lau tapuaiga, leaga e taua. Ioe. E le gata ina taua ma matagofie le faalogologo a Papalii i le tampoua ae le polaga o Samoa ae ou te ioe e faapena foi i lau faafofogaaga i lenei taeao i le fonotaga a le ta Palemene Samoa i totonu o le ta atunuu pele o Samoa. A, ae o se feau o lo o momoli mai ai, e ese le taua i le faalogologo ma le taumulimuli pea o Papalii i le tampoua ae le polago i finagalo ma lagona o taitai o le ta atunuu. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafofogaaga e ao ona fai se lagona o Papalii i sina vaega itiiti, leaga e taua ia le lui ua tuuina atu e lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, a tuusao ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Fai mai ia le Maota o Viiga e pei ona salalau ai se igoa fou Samoa e ma ua faaleoina i le tele o tagata o le Maota o le Tiapolo ma Satani i totonu o Sini i Ausetalia. A o le Susuga ia Tuilaepa o lana Afioga i le Taitai Sili o le ta atunuu. Ae o le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni ua o latou faaupuina ma faaigoaina o le hero o Samoa. Hero. Taitai sili. Ae fai mai lava le lui ua tuuina atu e le susuga i le Laauli a le Malietoa i le Taitai Sili ma le hero a le Hero PP i le vaitau lenei ma le faaleoina e isi tagata. Sole, Tuilaepa ma Lealailepule, afai e i ai ni o fatu ma tetele o lua loto, faamavae ae foi o lua itumalo e toe fai mai le filifiliga. Mafua i se a? Leaga e le o toe po malae Samoa i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau i le fonotaga a le tatou. Ioe. Ua leai se leo ma se siufofoga o le itumalo o Lepa i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ua le lagonaina foi se tuumumusu ma se tuualaga a le itumalo o Faleata le 3. Mafua i se a? Leaga ua manino tulaga e pei ona faasalaina ai ma faateaeseina ai e le Palemene o le tatunuu Samoa le Susuga ia Tuilaepa aemaise foi o le Tofa ia Lealailepule Rimoni ina ua ola solia Tulafono Tumau o le Maota i tulaga ina ia faapea ona i ai pea le maualuga ma le aloaia o le mamalu o le Maota Fono o Samoa. E le o toe po i ai malae i lau faafogafoga tapuai Samoa e, i le tuualaga Papalii ma mea ua tutupu, sa tutupu, ia ma mea o le a faapena ona folifoli mai o le a tutupu. Na ui mai ai le Susuga a Laauli a le Malietoa i le tulaga e pei ona faaleoina ai sona finagalo. Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, afai e i ai ni oulua fatu, afai e tetele oulua loto, pei o le mea sa ou faia, faamavae ae toe foi i lua itumalo, auā le faatofalaiga i le tapuaiga tapaau, tamalii, aiga, ia aemaise foi o le faautautaga i Faleupolu, le finagalo o le itumalo e auala mai i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo lava i leo o le 21 o tupulaga o itumalo Samoa. O le lui lena e ese le taua ia Papalii ma le tapolokalaga. Ua ou manatu ai e ao ona faaleoina. Ae mo lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa e, o le lui foi lea a le tapolokalame. Ma o le lui foi lea a Papalii lenei le tamapaua ae le polago e tuuina atu i le susuga ia Tuilaepa aemaise o le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni. Ou te faaupuina faapenei Samoa. Lau Afioga i le Taitai Sili e pei ona faaupuina ai ma faaleoina ai e le Maota o le Tiapolo lau fetalaiga i le hero a le HRPP e pei ona tuualaga ai ia Tole ma le Loomatua. A, sega e, o lo o matamata nonofo le atunuu, ae o le lui a Papalii Samoa e tulou lau faafogafogaaga. A i ai ni oulua ate tulou Samoa e ma lau faafogafogaaga, foi oulua itumalo e toe filitagaga i ai le tofa ma le faautautaga. Mafua i se a? Samoa leaga so o se taitai sili lava. Fai mai e siisii e ona tagata, e ifoifo i ai ona tagata, ioe, e faaea i ai ona tagata i so o se taitai sili. Ai so o se hero lava i so o se tagata ua tautaua tele ma faaupuina e ni tagata po o ni tagata foi e lagolagoina lona tulai mai, a e alalaga tagata i lona leo, i o latou leo, i lona suafa ma lona igoa. E patipati foi tagata i so o se mea latou te vaaia ai. Po o fea lava e maalo ane ai i le pogisa po o le malamalama Samoa, a e taumulimuli i ai tagata o le itumalo, nuu, afioaga ma le alaalafaga. Mafua i se a? Leaga o le hero. Leaga o le taitai sili. Afai la a o lea le faaeaea a lea foi ualesi faasalalau e pei ona latou tuualaga ai pea i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa i le tele o latou polokalame. A, aisea lau susuga Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni e te lua te taga'i ai i lo lua itumalo? Aisea te e te lua le manatu ai iā Samoa ma lana tapuaiga? Aisea e le faatinoina ai aulape o le Tulafono o le Maota Fono o Samoa i so o se tagata e toa lona loto ma tele lona fatu? Ma ia te ia le talitonuga o lo o i ai pea le talitonuga a lona itumalo ia te ia ma upu fai o Malo Samoa. A aga foi aku lava i le itumalo, koe faapea mai toeaiina ma lou matua, se gae, sau i gae koe alu. Alu e molitai o matou lagona i le Maota Fono o Samoa, pe afai e moni. O lea la ua lui nei e le susuga ia Laaulialemalietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia le susuga ia Tuilaepa aemaise foi le Lealailepule Rimoni, leaga sa ui mai ai. Na ui mai ai i tulaga e pei ona le o po i ai malae Samoa i lau silafaga ma lau tapuaiga i le paeaiga 16 na se i mavae atu nei. Na luga lalo, e le i faigofie. Ioe, e le i faigofie. Ae na toa le Laauli a le Malietoa ma pulea lona loto, faamavae i le Maota Fono a Samoa, ae toe foi. Ae toe foi lava se i fesili i le tapuaiga a le aiga Sa Tupua ma le aiga Sa Malietoa, le paia i le faletolu, le mamalu o le itumalo. Lea na manino a auovai. Na manino foi tulaga i la outou tapuaiga, aemaise foi o le matamata a Papalii ma le polokalame ma le tamapoua ae le pola, a, na toe faatonu lelei, ioe, e lona itumalo, le susuga le Laauli a le Malietoa, sau toe foi i le Maota. Tau e toe foi i le Maota. O tulaga na iloa ai le aloaia o se alii sili. O tulaga na iloa ai se tagata ua tautaua pe faaigoaina o se hero i le taumulimuli a tagata mai lava i le aumatua seia oo lava i se upito itiiti o le autinifu e taumulimuli i ai. Ioe. Ma o le lui foi lena a Papalii, te tamapaua ae le polago ma le ta polokalame Samoa e ou te tuualaga ai. Tuilaepa, Lealepule Rimoni. Ai ai oulua fatu, te tele oulua loto. Foi e fai mai le faiga palota, laitiiti a lua itumalo. Ia ona uma lava lea o le tapisa o le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, leaga o lo o tapuaia e Samoa potopoto le alofaiva o taitai sa totofi e le atunuu, aua le sailiga malo, aua tulaga ina ia faapea ona maua e Samoa potopoto le fiafia, le filemu, le olioli, aemaise foi o faamanuiaga. Ia togi ai le faapea le tatou lui. Pei lava ona ou fai atu Samoa, tele ia o le taua o le lui i le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai i le taeao liugalua lenei ma le ta faletoso Samoa. Ua manino tulaga e pei ona molitai ai e Tuilaepa aemaise foi o le Lealepule Rimoni le Palemene mamalu o le ta atunuu ma le faaiuga i le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu o lo o talia. Ua manino foi tulaga e pei ona faailoa ai e Tuilaepa sona finagalo, a i tulaga e pei ona molitai ai e lana Afioga i le Minisita o Galuega, Tuilaepa mai Lealailepule Rimoni i le Faamasinoga Maualuga. I vaega e lua Samoa i tulaga o le taumafai a le ta polokalame ina ia molitai atu i outou finagalo mo tatou loto le anofale o se lagona. E iloa le tamalii i lana tu ma lana aga. E iloa le toa i sona finagalo taua. A toa le tagata, e taua ia te ia lona itumalo. E taua ia te ia le tapuaiga a Samoa. Pau lava o le mea tau o le toa i lou talitonuga Samoa. Ia, o le a see o tatou tulimataina pea ia tulaga e pei ona i ai ia le lui e pei ona tuuina atu. Ia Tuilaepa, ia aemaise foi o le tamaulupoo lea o le Lealailepule Rimoni i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau Samoa. Ai i le fonotaga a le Palemene i lenei aso Samoa e i le talitonuga ma le ioega a le ta polokalame ua manino i ai lau tapuaiga faafogafoga. I tulaga e pei ona i ai lenei aso ma le toe amataina, ia, o le fonotaga a le Maota Fono o le ta atunuu i Samoa. O le Tala Faatatau o le Tupe, Autu o le Tupe, ia, 2022 i le 2023 Samoa e lea ua faatalanoaina. Ma e ao ona vave ona pasia, leaga e ao ona faatino ia fuafuaga uma ma galuega uma a le Malo i le faaiuga o le masina lenei, ae amatalia loa tulaga e pei ona i ai le Tala o le Tupe faatatau o le 2022 i le 23 Samoa e i le aso muamua o Iulai. Ioe. Lea ua i ai felafolafoaiga ma e fitu sui mamalu o le Palemene sa faapena ona outou faafofoga ma ou faalogologo i ai Samoa ia i lenei foi taeao i tulaga e pei ona i ai le fonotaga a le ta atunuu. Ioe. E ui lava la i tulaga e pei ona i ai le faatautoina o se tasi o sui na toe manumalo mai i ai le motu tele o Salafai, ioe, mai le itumalo o Gagaifomauga Numera 2, a, faafetai ua atoa tino o le tama ma ua atoa pou o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ia e le gata foi i lea o latou saasaaga faataupou e aafia ai ia le sui mamalu mai ia Gagaifomauga Numera 2, ia aemaise foi o tausala sa faapena ona tapisa ai lo tatou atunuu i tulaga o le 10% ma le finauina, ia lea ua manino tulaga e pei ona i ai lo latou ulufale atu, avea ma sui tamaitai o tinā ma tamaitai o le ta atunuu i upufai o le ta faigamalo. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i lagona ua faaalia e sui i lenei taeao Samoa. Ae tasi lava le auga, e lagolagoina le Tala o le Tupe e pei ona saunia e lana Afioga i le Minisita o Tupe o le ta atunuu. O le faafetai sili lena a le ta polokalame i lana foi matamata nonofo ma lana tapuaiga Samoa. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa e ao ona ou faaupuina le lauga o le aso lenei e avea ma autu o lauga uma e fitu Samoa i lau faalogologo. A, e tō ai le pulou o Papalii ma Faalo i le fetalaiga ia Tuuu po o le afioga i le alii faipule, Honourable Tuuu Anasii Leota mai le itumalo o Siumu Samoa. Leaga e maai le upu. O le matua maai lava o le upu lea na togi i le aso lenei. I le matau a Papalii i le saasaaga i lana afioga i lea foi toe ulutaia o le Maota Samoa e, na amatamea lava i tulaga o lona lagolagoina o le Tala Autu o le Tupe. Ioe. ae faaiu i tulaga e pei ona molitai ai le agaga o lana faafetai i lona itumalo, aemaise foi o le faigamalo a lana Afioga i le Tamaitai Palemia, e auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e pei ona filifilia ai o ia ma avea o ia o se tasi o Komiti e pei ona latou suesueina tulaga Samoa e pei ona tapisa ai lo tatou atunuu, ma o lo o taatia poa ia lea foi loma i lau tapuaiga ma le tatou nonofo ai Samoa i le matautia o le fesuiaiga o Tulafono e le gata o le faavae o le tatou ia o tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, mai lava i le tulai ae o lana Afioga i le alii faipule mai i le itumalo o Siumu Samoa e na ia momoli ai le lagolagoina o le Tala Autu o le Tupe. Ae fai mai lana sasaaga Samoa i le matau o Papalii le Tamapoua ae le Polago na ia faaleoina ai sona finagalo i totonu o le Maota Fono o Samoa. A o le tuumumusu alofa a lona itumalo ia Tuuu. O le a le tuumumusu alofa a lona itumalo? Tuuu sa tatou i ai muamua. Ioe, sa tatou i ai muamua, sa o tatou uulima faatasi mai latou i le muamua. Ae i le taimi lenei, e ao ona o tatou lagolagoina le faigamalo ua tulai mai i lana Afioga i le Sao Faapito. Mafua i se a? Leaga o lele ua see le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fai mai a le itumalo, ua tiga la latou faafofogaaga. Ua tiga le faafofoga a le itumalo o Siumu Samoa i le avatu ma le aumai o le feteenaiga o lagona i totonu o le Palemene o le tatou. O ai e mafua i ai le faamatalaga ma le aotelega i le matau upu a Papalii i le Tamapaua ae le Pola? E tusi sao lava i le o lo o avea ma taitai o le Vaega Faaupufai e latou te puipuia le aiatatau a tagata. Ioe. Mafuaaga lea na ala ai ona faaleoina e le itumalo so latou finagalo ma o latou faapea atu ia Tuuu, Tuuu, e ao ona e finau faatamalii. E ao ona e tetee faatamalii. E ao foi ona e faitio faatamalii. Aua se lumanai o le tatou itumalo ma Samoa potopoto. Beautiful. Beautiful. Pe a ona ou fai atu Samoa e i lau faafogafoga tapuai e fai foi o le faalele, a o e maitau. Ioe. Ae le i oo i ai le saasaaga i lana afioga i lea foi toe ulutaia o le Maota Samoa e le fetalaiga ia Tuuu i tulaga e pei ona i ai ia lagona o lona itumalo. Ae na ia aumaia se faamatalaga ma se tala e avea ma autu o ona mafaufauga. Na ia faamatalaina ai e faapea i totonu o le Maota Fono o Samoa a o e faafofoga Samoa potopoto ma le maitau o Papalii i le tamapaua ae le polago. A. Fai mai a mafatua le elefane Samoa e, e felelei ma sosola manu o le vao. A mafatua le elefane, e felelei ma sosola manu o le vao. O le a le aotelega o le finagalo o lea foi toe ulutaia, le faipule mai Siumu Samoa, o le sui o le HRPP. Ua tautino le fetalaiga ia Tuuu i le taeao nei Samoa i tulaga e pei ona tapisa ai Papalii. O le tautinoga lena, o le maitau upu lena a Papalii. Le tamapoua ai le pola. Ioe. A mafatua le elefane, ua sosola manu o le vao. Ua felelei foi manu o le vao. Ua le fia o mai i ai. Ia, ua le fia o mai e le fia latalata i ai le elefane i Samoa. Ia. O le matautia lena o le taeao lenei ma ua ou faaleoina ai ia le finagalo ma le lauga a Siumu o le lauga o le aso lenei Samoa i lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga. Ioe. Leaga o upu tuusao. Mafua i se a? Na tautino i le faaiuga o le lauga a Tuuu Samoa e ma lau tapuaiga le lagona faafetai agai i le faigamalo e faaleoina ai foi le faafetai ma le tapuaiga a lona itumalo ina ua filifilia o ia e avea ma komiti ma se tasi o le komiti sa o latou lauliliuina ma sailiilia ma suesueina ia tulaga e pei ona oo i ai le faalemigao o tagata i le suiga o le Tulafono o Faamasinoga Fanua ma Suafa. Tautino tu, na ou saini o au o le isi sui o le Komiti. Mafua i se a? Leaga ua ou iloaina le tele o le faaletonu. Na ou maitauina le ogaoga o le soligatulafono na fai e i latou na faatinoina le toesea ma le toe faaopoopoina o faaupuga o le Tulafono. E toa le faipule o Siumu. O le tofa a le toe ulutaia e molitai mai ai lona fatu e alofa i lona itumalo, e alofa ia Samoa ma lana tapuaiga. E toa le fetalaiga ia Tuuu Samoa. O ai sa tu ma tetee e oo mai i le taeao lenei ma lau tapuaiga Samoa e, i tulaga lava e pei ona i ai ia le lipoti a le Komiti? O ai sa tu ma tetee? O ai pea o lo o ia tuualaga ma ia taumafai e liliu lau faafogafogaaga i tulaga e pei ona i ai le lipoti a le Komiti o Tuilaepa Sailele Malielegaoi? Ae fai mai a ia le lauga a Siumu i le taeao lenei. A, o le mafatua a le elefane ua sosola ai manu o le vao. Ua felelei ai foi manu o le vao. E ao ona tatou maitau upu Samoa e. Leaga sa ou tautalania i le Aso Sa Samoa i lau tapuaiga ma la'u lisi le toafitu o sui sinia ma sui fou o le HRPP ma le teva e pei ona ou taua. Ae o le taeao lenei Samoa e, i le maitau a Papalii, le tampoua ae le polago ae ou te ioe e faapena lau faafogafogaaga, a lea ua outou faafofoga. Lea ua outou faafofoga i le fetalaiga ia Tuuu, le afioga i le alii faipule o le itumalo o Siumu, o se tasi o toe ulutaia o le Maota Fono o Samoa. Le a le uiga o le upu? O lena. Aisea le elefane a mafatua ona sosola lea? Leaga ua, ua musuā manu o le vao. Ioe, e fai o le leo tele, ae o le manogi o lo o momoli mai e le mafatua a le elefane. Mafuaaga lea o le sosola o manu o le vao. Ioe. Aisea le sui faipule o Faleata le 4 tulai ae se i kolosi le foloa Samoa i le taeao lenei? Pei ona ou fai atu Samoa e, o aga o le polokiki e malie i la outou maitau ma la outou faafofogaaga. Ae o le maitau upu a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa e o iu o lagona. Ioe. O lo o tatou talia mea e tutupu. O lo o tatou talia Samoa le tuualaga a Papalii i le Aso Sa na se i mavae atu nei, ma lana lisi e pei ona ou taua ai le teva a sui o le HRPP. Le a le mea lea e tupu i le taeao? Aisea ua tele ai faamatalaga a Papalii i lana matau nonofo ma lana matau upu Samoa a o e faafogafoga tapuai i le lauga a Siumu? To lou pulou. E to le pulou o Papalii i le tamapaua ae le polago. Bingo! Boom! O le sasaaga a le toe Ulutaia. O upu o le alofa. O le tautinoga a le sui ua teva lona faatuatuaina o se taitaiga a se taitai o lo o ia taitaia se vaega o lo o auai po o se faalapotopotoga o lo o milomilo faatasi i ai ona lona. Ua teva. Le uiga lea o le tuualaga a lea foi Toe Ulutaia, lea foi sui mamalu o le Maota Fono o Samoa i le taeao lenei, i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ta polokalame Samoa ai. Ioe. Le itumalo o Siumu, na tuumumusu i lo latou faipule. O a isi mea na paepae ai ma laei ai ma faaulaina ai i lau faafogafogaaga Samoa e, ia le saasaaga ma le lauga a le itumalo o Siumu i le taeao lenei. Na molitai le agaga o le faafetai a le Afioga ia Tuuu Samoa e le gata o le Minisita o Tupe ma le Tala o le Tupe, ae na molimolitai foi le agaga o le faamalo ma le faafetai i lana Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ona o le Talomua a lona afioaga ma lona itumalo i le talia o le manaoga. Na molimolitai foi le agaga o le faafetai o le Afioga ia Tuuu i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, le Afioga ia Olo Fiti Vaai, ona o le ala laupapa a lona nuu ma lona itumalo. Ioe. O le matautia lena. Pei lava ona ou fai atu Samoa e ma lau tapuaiga a e le mafai i sui na ou taua o latou suafa i le lisi a Papalii ona latou tutū ifo lava mo latou lagona ma faailoa mai i lau tapuaiga ae ao ona outou maitau ma ou maitau i iu o lagona ma iu o upu leaga e fa'i foi o le faalele a o lau maitau nonofo Samoa ia ma le maitau matamata Papalii i le tamapaua ae le pola. O le fiafiaga lena o le loto o Papalii i le taeao. Ioe. Leaga o lauga faataupou a nai sui faatoa maua avanoa e faatino ai le lauga faataupou mai itumalo e le gata o Sagaga le Fa ia aemaise foi ia o Gagaifomauga numera 2 ma sui tamaitai. Tulai mai foi le fetalaiga ia Palauli foi i lenei taeao ma le lauga, a, o le agaga lava ia pasia loa le Tala o le Tupe. Vaisigano numera muamua o le agaga lava e tasi. Ioe, ina ia faapea ona pasia le Tala o le Tupe, faatasi ai ma timaiga mo le Maota Fono o Samoa, aemaise le atunuu faafogafoga. Ae o le aso ma le uluai aso o le fonotaga ua toe amatalia le Palemene o Samoa e ma lau tapuaiga. A! Ua numera tasi le lauga a Siumu i le maitau upu ma le maitau nonofo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Fai mai a le sasaaga a Siumu i le taeao lenei Samoa e fetalaiga ia atu a mafatua. Le elefane Samoa. Ua sosola manu o le vao. Ua felelei solo manu o le vao. O le aotelega i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago. Tuilaepa faamavae mai le tofi ma le tulaga taitai o le Vaega Faaupufai e latou te puipuia aiatatau a tagata. Tuilaepa, ua tatau ona e toe foi e fai le filifiliga a lou itumalo o Lepa ma oe Lealailepule Rimoni. Vaai le mafatua a le elefane. Leaga ua ova 40 tausaga o tulai mai le Vaega Faaupufai latou te puipuia aiatatau a tagata. Ae le tatau ona i ai se mafatua e sosola ese ai manu o le vao. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele ua ou manatu ai ou te tuualaga ma ou logologo puialii lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, leaga e fai foi o le faalele, a o e matau nonofo. Tau ia ina ia mana lau faafogafoga Samoa e. Faafetai i le taliaina o le tuualaga ma le tufono. A papalii le tamapaua ae le polago i totonu o outou maota ma outou laoa ma so o se mea. O lo o faapena ona outou maua ai le leo faatauvaa o la outou auauna. Ou te tatalo i le Atua o Sapaota Samoa e, ia i ai lana faamanuiaga i lo ta atunuu. Amata mai lava i nai ou matua, ao sinasina o Samoa, nai ou tinā ma nai ou tamā, o lo o latou faia pea le faiva o le taputapuai i totonu o maota ma laoa, tatalo leoleoa aua lava le sailiga malo o tama fanau o Samoa aua le lumanai o aiga, nuu, le Ekalesia paia a le Atua aemaise o Samoa. Ia faamanuia le Atua o Sapaota. Talo i le Atua i ai lana faamanuiaga le faigamalo ua tulai mai o le ta atunuu Samoa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lana Afioga i le Fofoga Fetalai, o sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga ma le Ofisa o Faamasinoga, faamanuia le Atua. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ma lau Masiofo ma le tapuaiga. Samoa i totonu ma fafo mai, i so o se tafa o le kelope ma le lalolagi nei, o lo o faapena ona outou taliaina pea Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ma le tapolokalame faifaipea i totonu o outou maota ma laoa. Faamanuia le Atua, faafetai, faafetai tele i la outou tapuaiga. Ae ta feiloai i le Aso Tofi Samoa ai, ae o la outou auauna lenei, o Papalii, Fioivaa Taula Molelua, le tamapaua ae le polago. Soifua ma ia manuia lau faasaoga Samoa.